أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوتي في الله، خطبتنا اليوم في أن الوقت هو الحياة. الوقت هو الحياة. Xutuba ke ga noxu be na jari bire me nga ko be birene duna ke noxo ŋa. An biranta xumba ke ɲa de. Farisenen de ke daga na bangandi. أعمار أمتي ما بين 60 و70، يعني إلى 70. وقلما يجوز ذلك. Ŋumotoru ŋuyi. Nawti 60 kati 70. A ti ke be ga dangi na loxo. Mana wi gebe be ga ni ummotonu fononda ŋa kento kuda ŋa de. Farande ke ko ya na ummotoni cu hakkile ɲankandi. Geli geli an ga na jofe sino 19. Balayilen fa yere ay. Sefande na jopo ke a, Adamu renme su. An ga na kiɲe xasu naxati. Saxe noxo ŋa. Kamare malaika na ɲaga ba a suwa. A yanga ba tege foncuwa. Sebandano ŋa dambatte. Tangandano ŋa dambatte. Gelle ken waxatinde korosinden joppanga keta koyi. Ken kane hajunta maxa, parce que anga kile mofo. A ga hari golli suru be deberini, saxen do fabe ɲa xalleni ke. Na ga na jofe sefande ŋa biranbe a ɲeme. Sefande ɲa fa joppene ma gan kara kota be. Geli ke waxati de. An ga da ke be ko Alla xe. An ga da ke be goli ɲa tan cufunŋa. A su jaatene. وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Adamu renme ŋa na kiɲe sefandenŋa. Fofo an ga ko ŋa laxe ɲa, an ga goli ɲa, an ga cufu ɲa. Malaika nen du maxa gomunte ŋa, an golle ɲeme n kane a ga sefana. Ke fita ŋa sangana walla ŋa n cobe de. Awa sefana, ken to kanda Alla na xanga ga tellan korosite ne qiyaman kota ŋa, ken golle ken sefandi ɲa ta. إخوتي في الله، ke waxati be goro kungando kundo a ke ɲani biranta kunga mene. O ga tini le qiyama, le qiyama, ken nan dangan ke muyi ŋa koyi. An ga ri ni kara, sere te na sare, a na ri kara. Sere be ga tina duna sikke na wujunu fili walla ke da fay gar ɲa kumanda. Har paren to tu, an to tu. Kemene nda ke mugundi téléphone cuya. Sere nta tu koyi duna ga gilli kota be. An ke na ŋa wulante dati ke be kina nan tanne ke ɲa birana. Goli ɲa ŋa no ko katanga telle. Alla qiyaman cikki kan kota kalle, malaika ne ŋa na kan kuyi. An xibare ɲimme no. Kumme ŋure serente sere xibare tu kammu ŋa, ku xa be ni ga wure du ŋo xanti tu meni. Fare ntono, téléphone ntono. Fo fo ntere ga xibare ko mo soronda. Adamu renme ŋa na ɲa keme goli siri ɲaŋana. Maxa jakki buru mangaro ni arjanna kene ken parandanginde ɲa. Anda Allah imma fayir ni ke jang parce que allo ilmul ghaibi no ko ɲa. Maxa fonko kebe tuwaxu ganta maxa. An golle na maxa dangi, woy xeeri jikki danga. Fulana woy xeeri jikki danga, wallahi. An da ɲa golli buri ɲaŋana su na, a ɲa moxo su. A bone nga gobo wo gobo. Allah ni komentu nan ko jadi muro muma. Maxa dangi. Allah ga na xafari kati da. Allah ga na oro, a xafari oro kati su da. Maxa dangi ke da an ga ro ne jahannama yi. Ke ngari wori ke mo a ga gollu kube ɲaana. Alla nti yan fana maxa wo. Ke kundu ken paran dangi ne ya. Seren da muro ne jahannam, te ke diga me bal sababu. Faren ga ro ko ŋa da, o ga na ken tu ke da, Alla xellaga, maxa sefe Alla ko mon kamma ni rondi yimbe noxo. Maxa illa sefeni kam maxa di, an gi jakkini ni ro arjanna noxo, an po beta arjanna yo. Alla ni ko mon tu na xota ŋa. A ga na golli sire ɲa ta, woy xeeri jikki da. Maxa dangi ke de. إخوتي في الله، Farisenna صلى الله عليه وسلم، a da hadise ko fay ko ŋa na ŋa kilen toxo du. Hadis Abu Barzatul Aslami, Tirmidhi ɲa ta bagandi. Faren da manne ko, لا تزول قدما عبد يوم القيامة. Komen tambe kellante gilli la kiyaman ko da wugana meɲi, Alla te tamande sutu. I ga ma ɲamari tannan jambandi. I ga man tirindi. Jambandiyen pay ke tirinden xa fallen manne. O tandanga farenti na wuti tandu me kati tanyere. I no bana mbe su sigindi na tirindi. Ke kome kundu malaika ne ke be gan tirindi na ke mutuwa se bante ngama. I nan tirindi, an wi ke be an ga deberi duna noxo. Alla ga dere kutanda ke langa ma noxo ŋa. Hadamarenme su ri ta tiɲalli wo. Yogo i sarene biti fillandi na kara, sikkandi, naxatandi, xaso falle. Yogo ye maga xaso maga sere ti 30. Ke su na laru kuto ɲaga dabari komenda. I nan tirindi an wuyi. An ga da ke wuyi be, debera sepante ŋo. An xa yi me tuxa ken kota yi. An wuyi ke noxo. An da man deberi. Ke suwa na jabu do xote. Halla ko musirun ŋa jabini sewonto, parce que du taxunda kaneya. An umri a wuyi, a da manne deberi. Wa an ilmihi, tuwaxu ke be Alla ga da kinaŋa, wondo ilmu shara. Ke be xallen ŋa xente duna dun tuwaxu mbaneya. Way kanna danŋa. Illa Alla ga na kanda kande. Alla ga nuri su kande dome. I nan tirindi an tuwaxu ŋa. An da manne deberte. Jabuda ɲa fayde katta Alla malaikanu ŋa. An xa ga fofo sefana, i nan jabuda ni ku sefana ya. Ken bire duna dun xibaare ɲime wo. An bane di bane furun ku men noxo walla giri falle. Intantu anti, inte bakka ŋa inti yadana. Ay. I ga nan tirindi ke an ni jaabi ke be an ga da deberi. O ti manne? An ilmi. A tuwaxu ke be Alla ga da kini a da manne deberi tey. Fo be ga ken batta na bure be Alla ga da kinaŋa. Maxa raga an cembe ɲa na kinaŋa de. Ke arjexe sefe ke langa manoxo. A sefante a ɲeme. A ga da ke be sefa na kitana katta mbucce kara. I na tirindi a da manne deberi na bure ŋa. Min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Nkome. An da ke na bure ke ta kam moxo. An da bugu minne. An sefene. Parce que a ga da ke be kaba do koŋo da, a ga da ke be tegandi a do koŋo da. Kamane ŋa litina a ga tirindi koy, ke arjexe an da kita kam moxo, an do ro manne fo. Kono ke tirindini malaika. Kono jaabindi an ke hadamuremme, an ga xelen toxo do. A toxo bane. Wa an jismihi fima abla. An ke fate ke ke lan tugunnaxu. Ma kalle malaika ni ngari nan kuɲi. An da daga na a xaso manne fo kamma. Sangemba. Kutemba. Malaika ni nan tirindi ya da a xa sefe na xa. Parce que a sefante ŋi ku maxa wo. Ma le qiyaman ko tana ke kay ki baganda ga ni ke be sefananda. Hada ma ladayya atid. Nkama. An ko men gollu be a ga ɲi ɲana duna. A ga ɲi kongo ya fay ku. A ya xili ke. Golli na toxandan kaman na a ga n tirindi na an ga xawna ke be kitey. Ke hadise terinka da ga ku fini na ti be ko. Adam re membranta um pay ke ya. An na kuwa korosi. An ga na giri ken ko ma sefandente an ga na ɲa ken xeno. Xangiri balle mankan ken ke xadi. Malaika ne ni tambini golle ga de bes. I kun golle ni ke ay koy. An xa na du taxundi. Ke tirindinde kane. Kura Alla ga jaabini moxon be, Alla ga no kanda kili sirayi. Alla ga no ɲa goli siri ɲaŋanayi. Alla ga no ɲa kannanayi Alla yi. Gari gari sebanden kota mangan kara. Alla ga no ɲa annabi battanoyi. Sere su ga ra annabi ɲime ke ta batumbo tu ando sewoye koyi. An do ɲaxaliye. I ni ke ya xili ummatu Muhammad. Al ijaba. Alla ummato, annabi ummato ni i di ɲumu i golliɲa. I di tutaxunda kane. Amari gana kayitin laga ni sanki ni kiroy. Sere be gana Alla ko mu sire ŋa gare ke kayitire gi kitte. A ga xarunu sewoye maxa, ɲaxaliye maxa. Parce que a ga ri kebe wara do, a ga ri kebe kita a do wori. A na xaru. هاؤم اقرءوا كتابيه. إني ظننت أني ملاق حسابيه. A ri ke taxu ke duna wa, a ri duna taxu na kane. Alla na taxi sire ɲaŋa da, Alla ga no siɲa ko ke moxo yi. Alla ga no taxin siro le qiyaman ko taŋa. Alla ga no ke ɲandi hisabun ko taŋa, hisabun ɲandi ga ŋordu cu jatene. Kebe an ga xawa kitana i na jate i na dando ke an xawa. I na arjanna killen ko ya ŋa arno ɲa kun kamaniya. A ga na ɲa fo bure. I ga an ga nti no be mule na ko manda an xalante ballaxa. Alla ga no gisi jahannam. A do jahannam dun ko nunga. Alla ga no ya goli suru ɲamana ya katte kallema. Alla ga no kare dina sire kamma. اللهم آمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، faren ŋa kebe kuma daŋa nanti الوقت هو الحياة. Xorno haqilen toxo yi de. Birantaxu kebe an ga fayini le qiyaman kota, le qiyaman kota, seren nta giri kota tu koy. I ga dati be kinan an ke nan xawna ngoliya ke ɲa noxo ŋa. إخوتي في الله، faren ŋa digame be ko a terinka. Fo be i ga kanna, i ga kanna, i ga kanna xa danŋana yi. I ga kanna xa danŋa kebe. Ɲiɲe ke barake be ga ni bugu xa danŋa duna legere. Farindi sabani ma kini ma me kito. I daga i jarbin to fe. Ke fa waya maxa sasa. I kumre ga duna na bure ke de. Duna fuge ke de. Farisen de kiya ko ati kan ne kiya xada. Duna legere kebe kamaninga xeerin cu bangandi na xadanga duna legere ŋa. Ke fuge gana bon kota be. Ke na bure gana saxi xana xanga kota be. Bonen cu saxi. Fo buren cu saxi. Adamaro mu xeeriya. Misikina ni nga xa noxo, banna ni nga xa noxo, i ga duwaŋa me da. Mais a ga na ɲa ke ta, a sinu fo kita, a ɲeme. Xeerin ta xa non koyi. Na bure ŋa na bonde lo, adamaro mu ngi ji men noxo, a ɲeme. Wona la ɲagana a no tanga a fitina ŋa. Adama renme duna noxo ke, a lante na bure su kitana ga fakka, anta yo. Katiri na bure kita fogu kenta yo. Ay. Farisen nan terinka sallallahu alayhi wa sallama. لو كان لابن آدم واديا لابتغى ثالثا، ولا يملأ بطن ابن آدم إلا التراب. Annabi ɲimen ke be ya kayte. Bannante du a duna ne ke do a ga na fo kita ga tini ke di mbaga ŋo se du a ga ta du. Ay. Yogoni kapame halale ni harame fe ma yuhimmu. Xayrina tu kebe ga ɲana le qiyaman kota. Ati, Adamu renmen noxo, fofo lante fakka, senjuranke fe. A ga na karana na fogu, xa duna ke noxon ba. A kine ya, a kine ya na jida ɲamur na maxa harigo. Hara lagante kebe yigana. Aw mulle na kita. Faren jaabi fofo lante Adamu renmen noxon bakka. A ga ma ɲa senjura ɲa, senjura. A ga na buli kota be a fogu. Kay ba nga ɲi batimani be marna, wotalini be marna, miliyoni be marna, i xa lil warasa. An xa yi meytu. Alla yi tu malaika nunŋatu. A ga na kara ɲa boni ke, ɲa boni ke. An ga da kebe ga an xalle ne ke ɲa. An ga da kebe ta ko nan xa xalle ke fe. Farende sabe nin tirindi. أيكم مال غيره أحب إليه من ماله. An kapalle man nabure ke ɲalli ŋa nda ŋa dina ɲimme xalle. Ko na xanu ga kitu. Ita annabi sere su ga ndan xalle ɲamulla. Wallahi to. An nabure na kanni. An ga da kebe ko ba fati fatari an da rondi. An ga da kebe ko bo soti fonga mobili moto fotana an da bay. An xalle bay ke. Lakin an ga ɲa goni ɲini ga nabure ke marna. Haranta jata imbetu. An ta muli sere xa na wori xa. A ga na ya rondini, a ga na ya jatene, a bane a do nabure ke mekkini konkara. A ga jatene. A ga sewne tay. Ken nabure be a ga taxunini kuro ken bantalle mo nara wutu. Ke alli ngara dina yimme gare kebe yi ga gari ɲa feti fetadi. A gari ɲa tokuniya. Tigame ke wure fay ke sahaba ni ndam. A xa ga na ko ŋino kusu, annabi tigame ke terinka. Ko na xa noxo wandi xalle ŋa ni ŋa da dina yimme xalle. A ga kebe taxundini. A ga kebe sorogono. A xalle mbay ke. A ga na kara kota su kebe ga toxina falle a xa fo be fe. I na wutuwa. Yaxare ndiro mu. Harama xa dati xar lemme. Kompen coxo, waxanden coxo, fofo debari. I ga ma xar lemme me ɲa batte lay karna koy. Parce que ya foni. Ke sere ga na ɲa Alla ga na buru xoren kine duna. Har ta bane a ma siga Alla kanŋa Al Kaaba. An xawa nan taga nda ɲimme a da ŋa le xiyaman kota kata a ga buce kara. Ke sere ga na ɲi. A ma har kombo bane taga duda ŋa Alla na kuwa. A ma jakka baxan na bure ke ba Alla ga da kiney. Na bure maga baka kitte ŋa ro ke maxa nda lumun xalle. فما الحكم؟ Na bure ke be an ga na toxo. Romun ga di i ga di ɲa batte ŋa, yaxarun ga di i ga di ɲa batte ŋa, ya foni. A ga na ɲa ma hiji duda, Abdallah. A ga na ɲa ma jemu jakka bagandina bada ɲa kappa me yata. Abdallah. Kuro mu ga na ti, manna ga ma hija i me birantaxu. Hijun pasinge be, o kurante baka xalisi ke. Ke ŋa dalla naxa, len xatante ko konŋo. Wa fay turu xotono, o na ro mun kafu me yi. Ke xeeri be ga xa maxa kundo xa ga mulla xa na taxandi. Kamane nga de serti be ko xare ke ɲaga de. من بعد وصية يوصى بها أو دين. Hatanti daga moxo, xa ku lomu, xa ku ɲaxaru, xa ga hatati moxo su. I faga wasitu kube kunnan bagayya. Kunna ni ga daga nafa fo ila qiyaman kota. Sere be ni ga na kara tambon gaye. Kati xeyen buta taxandi. O fay gangundina de, geli geli kallen baranga xeyen buta ɲa. Kona batta. Ana ko batta. Ya Allah. O ga ma sere kita. Sere be na ga ke tambo tugana, hiji tambo, jakka tambo. O fay ko mo le mun ndanga manne, min babi sulh. Fare sebe de. Haga xeeri sino ko nga fa bande ɲa. Gella ga na ɲa xa yimme jamu hijini. A kamana ne ga xa fa ba batte ŋa na hiji. Xana pasin kinai. Yella ga na ɲa xa fa ba, a ma jamu na jakka bagandi. Xar dema. I nda ti ken tanti ku maxa. O xa ti pressé do, parce que ke yimme an da du ya da, du kamma. A yimme an ɲa da, a yimme an parati. A yimme an da du toro kata bu cekara. A ga nda ko nan tiro munda i ma jakkan tu kade. Ke xalisi ni maxa me ma jakka bagandi. Xadinde ma, n ga na kara xa na jakka mbagandi nda. O ga na ke digame mugo toronga wanati. دين الله أحق بالقضاء. Madame Allah tambo nga xa fa bayi. Allah tambo ɲan xawanan tuge. Dina fotanay. Xar dema, farami di adamaren me xalle. Kamane la yambani xalle ŋa me wandi xannu xa. Janka soro ŋa junga. I tambo ŋa xa fa bayi xa fe sefe. I go demu bonno. Farende ga maxa sikka kamma kudo i nan calli. Fureke kamma. Fi falla simme. A ti tamboye ba. I ti yebo dinaru filiye. Ya Allah. Dinaru fili tambo me. A ta wa xa salli xa furema. Xa salli xa furema. Wandi tambo mani a de, o na ko maxa da. An do wandi tambo nda jo falla. An do na arjanna mi gara xallu me hakke baga an kamma. O do mo na ke xara o ga dina hadisul muflis. Sabe goy jamanga. A ta Annabi salley, ŋa tugana. An ŋa tugana, ŋa tugana. Tambo ŋa tugene. Fongumen di xallen kita, a ta i kitana. A ɲeme. A salle. Kota fana, fana, fana ɲimme a ni Annabi da yugo ke gomu. A ti danŋa, أقضيت دينا؟ Tambo ke an da tuga ba. A ti daru ana ka kara annabi. Daru, daru, daru. Ŋa tugana. A ma sefe ko mare daga. Annabi ga tambu kundu, a ra ti na ti fi xote yani. A ra tambo ke a ra tuga. Biti filla ne xara a da gamu. Ikhwati fillah. Hadise ŋa maxa Bukhari do Muslim. Annabi ti da ŋa na tambon tuga ba. A ti yabo. A ti, "الآن بردت عليه جلدته." Yalla. A ta fale, a fate mula kamma. Koni ke diga no ngati, o ku be ga bire no kundu. A fate mula kamma, mane fo. Duna biran taxundo le qiyama, le qiyama xalente killey de. Wono haqilen ɲa toxo do, ke ɲa raga da wuli ke haqen ko ŋoda. Wono haqilen ɲa toxo do kata ga jofe noy. Wacca a fate mula kamma. O ku be ni ga bire no te mana sutu ke. A ga fati falle, yangan xate, towoye, tora be ga ɲa kamma, Alla be bagno, ti wanda haqqu ba. Anda ke wari. Alla ga no ya kanna noy. Annan kan wanda haqqu ma kata mbuce kara. A ɲa ga na ro ke kunne no ko téléphone tono, faren tono. An xibare ngalla maxa. An xibare ngalla maxa. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آمين.